Selam dostlar. Selam. Bugün bizga Zahid tag'in keladi. Biz bugun Hurat Teşrəbə. Türlü havalar. Onda kadrlar var. Yırlap da alırız деп ойлаймыз. Барлығына сәлем. Бүгін тапшыруда Башқұртстанның ең легендар рэпердарының бірі. Оның кім екенін тапшыруда білем. Oylarım ağırla. Never bu. Bugün hafida nima bo'ldi? Yig'lab tegu turarlar. Qo'ng'ishovrak bugün studiyaga birga qo'qta balasibdan ko'ngili kelamiz. Hozir berering. Бұғат мені партиятын түшірлер художественный гимназияның сығарылышы оқушыларының бірінші ағы һәм худграфта оқусы бұғып бірінші егіт түшіріп мен бүгінгі дәуетін біздің бизнес заманы олар өздерінің бизнестен асып сол партиятта түші бойынша реклама іштіп мен фотоны түшіріп мен оларға реклама ішлегенім қасандыр һәм үйімде әлгі уақытта ең оқшағаны елініп тұра. Ерсі кіші менен нинди тональностьта сөйлешерге керек екен? До мажор, ре мажор. Аптырайым. Bir xo'rdan qo'rqmayman. Men har xo'roqqa adirman һәм мен o'xshay har vaqt o'shay adirlanmaysa xo'roqlarga javob berib. Havmı publikta? Havmı. Nesi kaldı? Allah'a şükür. Havmıға Zahid ағай, hadi krobitga ixlas şatbır. Benim ismim Şauran. Hem başta tapşırığın kağıtlarımla tanıştırıp gitem. Biz haravlar berəbiz, hədən cavablar kütəbiz. Tapşırığın adağında en oxşagan portretті haylay alağıd. Бұл tapşırığı мен бірінші тапқыр көрдім, һәм ойлай тұрғайым. Бірey foto бойынша олар алдан түшіріп қоялар да һәм бұнда шул тада қағыдан екінші бітті асылар да все, әдіртті ойлай тұрғайым. Бақ дейхен олай түгіл, һәм мұна көрі ұлтырам, есік түшіріп ұлтырған. Прикольно. Mümkün mü kamerasını harau? Яғыр. Məxsus ağayımısın, ol harağayın. Buna niyaz ağayımdan yüleyengeyim, onlar istikam olatırlar. Hem gel, hızlı sakralar indi uzigizge, gastrolga, konakka, yırlarga. Niyesin hadi barmayağız ol? Yakındırak kelhem bola mı? Allah bir ha, elbette mümkün. Kim isim ağayındır? Niyaz ağay. Niyaz selam. Yüleyenge. Юлия Килинге. Qaynar selam. Allah bir ha, tizden biz bütün Respublika'nı uğrap sığasak biz. Yanı programmen. Şunda muğayınğından intikamlı hemen görüşüp edip ümitlenemen. Yaray. Kötürüge köp kalman yalga yeki yege qaray. Rahmet, anlaşıldı. Niyesin rap stilin haylanığı? Qasandır, men şu stilde haylagan vaqtda bizning estradala töp şul stil yöneliş yetişmegen köyüne menge hem men şu stilde özüm ijat ete başlagan. Mening bütünlüğü de estradaga sığıp degan niyetimde yok ene. Qasandır xayalim buldu elbette. No men birinchi yerimde yazdım bizning ostazыбыз deydiğimiz estradanın Rüstem Ağa Gizatullinsen. Hem men onunla osraşı özlep, mehirge yer yazdım, mehirge ijat ettim. Hiz oşun başqarhagıl, ol hit bolasa, qışlay bola tip şunday niyetler men her vaqt konsertlardan hum men ergehen kelip tura turgayım. Sirat şu xattan zor, şu xattan bizning Rüstem Ağa populyar, kütüp turga tura kelip turayım. Men adağına qaray, ey, yaray kelihe konserttan kelip aytırmen elteyim de qaytып kete turgayım. Her vaqt şay buldu. Nisektir bir 2 yıl mekan. Hem бұл yerде мен қызық үшін эксперименталь рәвештә өзім яздырып қарага болдым. Ол вакытта Сәнгать академиясының фольклор классының тибетекмекен тауыш яздыру студиясында Айратагай Кобагашев күрмәһен өчен таңгы 6-ла академия бирә булмаган вакытта без Фәйз агай Шәрипов белән әгәр аңлаһагыз, итәнсәк беркемне тавышы уянып бетмәгән була, бөтен вокалистларны беләләр. Шул уянмаган тавыш белән беренче ярымда эксперименталь рәвештә яздырдык. Hem nisiktir şulay kelip sıktı, kimdir aytdı, Әбиел районы яшьтәре бүгін жыйылалар. Hem şunda mümkün bolasaq sığış yaharga dip.
Мин әлеге яздырган йырым менән ибәртем шунда, дәрт ташып тора битендә, дәрт дарман. Һәм унда килдем дә йырды башкардым. Йондызлар шулай кушканмы, Рифагай Арсланов шунда утырган. Яныма килде дә, кустым, бу безнең өчен бик яңа юнәлеш, бик кирәк юнәлеш. Йырыңдың плюсовкаһы бармы? Бу йыр һиндә бармы дип мөрәҗәгать итеп, мин аптырап киттем. Мин әлбәттә дискты бирдем һәм мин йырым осраклы рәвештә шулай дип радиога ротациягә эләгеп яңгырый башлады. Сәгать һайын куялар инде һәм ул вакытта Рифагай әйтү буенча шул йырды хорап, телефон түтәй торган дип инде. Шулай дип минең менә үзе килеп сыкты, белмәйм, популярлык. Минең беренче калдырма дигән йырым минең исемдә эшләгән йырларның бере. Ошо йырыгызды безгә йырлап күрһәтегез әле. Калдырма иркәм, кире кайткың килә, һинһез яшәй алмаганды йөрәккәем һиҙә. Ғәфү ит мине хаталарыма, ләкин үтенәм, яңғыҙ ҡалдырма. Шундайыраҡ ҡушымта ине. Һеҙҙе Башҡортостандың легендар рэперы тиҙәр. Һеҙҙең феноменығыҙ нимәлә? Мин үҙемде бер нисек тә легендар тип әйтә алмайым. Мин шул уҡ ябай егетмен, һин кеүек шул кешемен. Үземде ул рәткә ҡуя алмайым бер нисек тә. Ул йүнәлеш беҙҙең эстрадабыҙҙа юҡ ине. Шунлыҡтан кәрәкле урында, кәрәкле ваҡытта булып сығыу миңә бик ныҡ ярҙам итте. Иң ҙур майҙандарҙы йыйған, иң ҙур залдарҙы тултырыусы, хип-хоп, рэп стилендә башҡарыусы ижад иткән егеттәр, ҡыҙҙар. Беҙ үҙ ваҡытында ошо йүнәлеште үҙләштергән кешеләр беҙ һәм шуға беҙгә әҙерәк кенә ваҡытында еңелерәк булғандар тип уйлайым. Һорауым бар инде, минең исемем Вадим. Һеҙ хәҙерге йәш рэп йырсылар менән танышығыҙмы Башҡортостанда? Мин менә ҡасандыр Баш бармаҡ тигән хип-хоп фестиваль үткәрә торғайным. Өс тапҡыр үткәрҙем мин уны ойоштороп, һәм шунда һәр йыл яңы башҡарыусылар сыға торғайны. Бөгөн көндә беҙҙең 90%, 95% микән хип-хоп стилендә ижад итеүсе егеттәр ошо фестивалгә дәртләнеп, ҡасандыр ошонда ҡатнашып, үҙҙәренең исемдәрен булдырған егеттәр һәм ҡыҙҙар. Тормош девизығыҙ ниндәй? Һәйбәт идея. Тормош девизи булырға да ишме һәр бер кешенең. Барыбер ниндәйҙер принциптар менән эшләнегеҙ. Принциптар менән мин ошай уйлайым да, һәр бер хәлдә, һәр бер күренеште күрәм дә. Аллаға шөкөр. Күрәмен, ишетәмен, тын аламын, йөрәгем тибә. Тимәк, Аллаға шөкөр. Әйе. Бына мин һеҙҙе Instagram селтәрендә күҙәтеп барам һәм балағыҙ тыуығыҙ менән һеҙҙе ихлас ҡотлайым. Рәхмәт. Һәм шундай һорауым бар. Ни өсөн һеҙ хатынығыҙ менән туйҙа булған фотоларығыҙҙы ҡуймайһығыҙ? Әллә һеҙ туй эшләмәнегеҙме? Бөтә кешеләр иң популяр һорауҙы һин биреп ҡуйҙың. Кем исемең? Шәүрә. Шәүрә. Ах, һин Шәүрә. Ысынында мөмкин төптән яуап бирергә, оҙон итеп. Әйе. Мына шундай әйтем бар, хыялдардан ҡурҡығыҙ тип. Минең хыялым була торғайны. Бер туған ҡустым туйын 2 мәртәбә уйнатты. Килен беҙҙең Өфөнән, урыҫ ҡыҙыҡайы, һәм ул башҡорт йолалары буйынса башҡорт туйы нисек матур үткәнен күреп, ҡустыма тәнҡит эшләгән, нишләп беҙҙең туйыбыҙ улай үтмәне тип. Улар шунан ысында башҡорт йолаһы буйынса 2-нче мәртәбә туйҙан эшләнеләр. 2-нче мәртәбә туйҙан эшләгәнсе, үҙегеҙ аңлай, унда уже араһы бер 3 йыл ине, һәм уларҙың бәләкәй беренсе малайҙары дин ислам ошай туй күлмәгенә йәбешеп йөрөгән. Һәм мин шунда үҙемдең туйымды шулай итеп күрдем. Минең малайым, мәҫәлән, кәләшендең итәгенә йәбешеп йөрөһә ине тип. Беҙҙә бит инде 2 төшөнсә бар. Беҙ никах уҡытабыҙ, мусулмандар. Был Аллаһ Тәғәләнән беҙ ризалыҡ алабыҙ. Һәм көтөп йөрөйөм, Алла бирһә, малайым йүгерә башлаһа, итәгенә йәбешә башлаһа, шунда нәмәкәй Алла бирһә матур итеп, масштабный итеп туйҙы үткәрергә дип. Алла бирһә. Улай булғас, беҙ һеҙҙән Instagramда фотоларҙы көтәбеҙ. Ярай. Бала сағығыҙҙа кем булырға хыяллана торғайнығыҙ? Ауылда уҡығанда беҙҙең мәктәптә
ракета төшерелгән була торгайны. Иң өстә, иң алдынгыларда яда торгайлар. Без мен авылда мәктәптә сәҗдә апама икеләп алыша торгайнык. Бишле билдәһенең ханы буенча. Мәсәлән, буладна укып үттек. Мин алган 35 билдәһе. Ул алган 31. Ул алдарак бара. Но без беренче икенче урында генә икеләп талаша торгайнык. Шул истә алган. Шуга мин сынында шул хөрәткә карап, наверное, космонавт булуга хыялланып торган. Мин уйлай торган, мин теге белка, стрелка, теге космоска барып килгән. Тузик дигән этем була торган. Тигр дигән эт була торган. Тигр белән космоска усылып наверное, дип уйлай торган шул вакытта. Белмәйм, ул баласа хыял бит инде. Уны берәүгә әйткәм юк, мин беренчегә бүген әйтеп утырам. Шундай бәләкәй генә хыялым бар торган этем мен бөтә яр шарын урап кайтып бөтәһен сәлам әйтергә. Бына һеҙҙең күп йырҙарығыҙ шунда ук хитҡа әйләнә. Ни өсөн шулай һирәк кенә йырҙарығыҙҙы сығараһығыҙ? Мына һинең белеүеңсә минең нисә йырым бар? Мин яҡшы һеҙҙең 5 йырығыҙҙы беләм тип әйтә алам. Һиңә 2 бөгөнгө дәрес өсөн. Сөнки минең әлеге вакытта 70-тән артык йырым бар. Хит булып китәләр, белмәйм нимәнәндер беренче һорауга. Юк. Сынында уйлайм, миңа бик нык ярдәм итте сәнгать училищесында башҡорт халык ҡоралдары бүлегендә уҡыуым. Унда миңа үҙебеҙҙең халҡыбыҙҙың моңо шунда кергәндер, һеңгәндер дип уйлайым. Һәр бер көн үҙе бер аккорд, һәр бер хәл үҙе бер нота. Көй шул ҡасандыр булған тарихҡа бәйләнеп нисектер үҙе килеп сыға. Һәм мин шулай дип көйөр янында ҡуям. Ә улар әгәр хит булып китә икән, ул минең өсөн икеләтә ҡыуаныслы. Ҡасандыр мин ошо силде һайлаған ваҡытта беҙҙең эстрадала төп шул стиль, йүнәлеш етешмәгән кеүек ине миңә. Дәрт ташып тора бит инде, дәрт дарман. Шулай итеп минең мына үҙе килеп сыҡты, белмәйм, популярлык минең беренсе ҡалдырма тигән йырым минең исемде эшләгән йырҙарның береһе. Белмәм. Бына һеҙҙең төп эшегеҙ ниндәй? Интернет селтәрендә уның тураһында мәғлүмәт таба алманым. Интернет селтәрендә буның тураһында мәғлүмәт юҡ, сөнки мин бер ҡайҙа бер ваҡытта эшләгәнем юҡ. Һәм мин әлеге ваҡытта бер ҡайҙа эшләмәйем. Мин үҙемде ирекле рәссам, рус әйткәндә свобода художник һынайым. Һәм шулай булып ҡалырға теләйем. Хатта ошо йәшкә итеп хеҙмәт китабым да юҡ. Бер стажым да юҡ, бер йыл. Шулайыраҡ хәл. Ә һеҙ нисә класста уҡып бөттөгөҙ? 11-ме йәки 9-мы? Өсөнсө кластан киттегеҙме тигән. Шул мараҡ һорау. Мин 11-нсе класста бөттөм һәм мин ул ваҡытта 11-нсе класста бөткәс, мин традицион имтиханды биргән һуңғы сығарылыш йылы булдым. Егеға эләкмәнем. Әйе. Үҙегеҙҙең ниндәй ҡылыҡ өсөн оялаһығыҙ? Ниндәй ҡылыҡтан? Оялмайым. Нисек бармын, шулаймын. Бәлки, шуны эшләмәҫ кәрәк ине тигән уй барҙыр. Юҡ. Әгәр кеше нимәлер эшләй икән, тимәк шулай кәрәк булған. Бына мин уйлайым, һәр бер ҡыҙыҡай үҙ йәш сағында һеҙгә кейәүгә сығырға хыялланған тип. Һәм шундай текә егеткә һорау, беренсе тапҡыр ҡайсан үбештегеҙ? Ысынында, мин кәләш алыуымда быйыл ғына айттым. Балам донъяға килгәс, ата-әсәм туған йортқа ҡайтһам, давай, Заһит, кәләш ҡасан, йәки туғандарға ҡунаҡҡа барһаң, Заһит, ҡасан, давай. Мин бер туған ҡустымдың 4 балаһы, Аллаға шөкөр, бер туған һеңлемдең 4 балаһы. Ә минең берәү ҙә юҡ ине. Быйыл беҙҙең республикабыҙҙа мин кәләш алды белгәс, бәлки никахтарҙың һаны артыр, беренсе тапҡыр. Ә беренсе тапҡыр үбешеүем, ул минең Белорет лицей интернатында уҡыған йылдарҙа булды. Ул нисә йәштә? 15. Бигерәк кертә. Ғәфү итегеҙ, мин интернатта уҡыным.
Һеҙҙең бер фобияғыҙ бармы? Фобиям бар. Һин әйткәс, мен уйланып ҡуйҙым да. Онтола уйланған юҡ. Бала саҡта мин һаташа торғайным. 5 йәшендә микән, 6 йәшендә микән һыуға батҡайным. Миңә өлкәнерәк ағайҙар, уларҙың юлаһы була торғайны. Йылға буйлап, бер нисә кисә өҫкә менәләрҙә ҡоро ағастарҙы йылғаға төшөрөп, бүрәнәргә ултырып, шумен йөҙөп төшәләр дә, был үҙенә күрә сәйәхәт. Бу ваҡытта йылғалар тулы була торғайны, быуалар булмағанлыҡтан. Һәм улар ауылдың осына килеп етһәләр, беҙ аларҙың ауылының осында ҡаршы алып, уларға ҡушылып, бүрәнәгә теҙелешеп ултырып, йөҙә торғайны инде. Һәм бер урын бар ине, был Ҡыпсаҡ ауылында, Әбделмәмбәттә, Бөрйән районы. Бер урынды тәрәнетеп ҡала торған. Һабантуйҙа ҡулға ҡуялар да, кеше ҡолғанда имгәнмәһен тип, тәрәнерәк ҡалған урын бар. Шул тирәгә килеп етһә, бүрәнәм итеп килһәк, ағайҙар беҙҙе бүрәнәмә үҙҙәре ағыҙып бирә торғайнылар. Беҙ үҙебеҙ барабыҙ да, һайыраҡ урында төшәбеҙ. Ә бында шул тәрән урынға килеп еткән ерҙә бүрәнә өрөлөп китте, мин төшөп киттем. Һыу артына иҫтәйем әҙерәк кенә соҡор бит инде, воронка һымаҡ. Шуан һыу артына батҡан да, һыуҙы йота-йота, тын етмәй, үрмәксе менеп барғанды. Һәм иҫемде юғалттым. Иҫемә килгәндә, белмәм, күпме ваҡыт үткәндер. Ул ваҡытта мин ағайҙарыма бер 11-12 йәш булғандыр. Улар мине эстән бөтә алған һыуымды сығарып, нисектер откачали, рус әйтмешләй. Шул ғына иҫемдә, шуға кеше һыуға төшһә, мин яҡындарым тәрәнгәрәк китһә, алыҫҡа барма тип әйтәм гел. Балаларҙы ул яҡтан ҡараштырып там гел. Бәлки шуға был минең фобиямдыр. Тормошта кемдең фекере һеҙгә мөһимерәк? Мәҫәлән? Иң беренсе һеҙ кемде тыңлайһығыҙ? Ата-әсәйегеҙме йәки кәләшегеҙме? Бик урынлы һорау микән. Мин бер кемдең дә фекеренә ҡолаҡ һалмайым. Бигерәк үҙ һүҙле кешемен. Кәңәштәрҙе тыңламайым. Ҡәтғи рәүештә. Заһит ағай, һеҙ урамда үтеп торғанда күп кешеләр таныймы һеҙ? Төрлөсә була. Кеше мин танығанмы? Танымаған микән, мин аны уже 500 метрдан мал күргә, 400 метрдан точно. Төрлө осаҡтар була. Кемдер уңайһыҙлана, кемдер бәлки оялалыр. Ҡарамамыш, күрмәмеш булып үтеп китәләр. Мәҫәлән, киреһенсә, ошай йылмайып, һаумы тип халыҡ ораша, мин үҙ телемдә халыҡ ораша, урам уртаһында, ҡайҙалыр китеп барғанда, ул минең өсөн ҡыуаныс, шатлыҡ һәм күңелемә бал һымаҡ килеп инә. Шуға мин бөтәһен әйткем килә. Әгәр кешен таный икән, просто халыҡ ураш. Ул миңә халыҡ ураш икән, мен хәлдән белешәсәкмен. Бәлки ул ниндәйҙер, белмәйем, хәлгә эләккән. Ысын хәлдәрен һораһам, бәлки ысын хәлен һөйләп ташлаһа, беҙҙең әңгәмә килеп сығасаҡ. Һәм был бит тормош. Белмәм дә ҡурҡырға уйларға ярамай. Был беҙгә бер тапҡырға бындай мөмкинлек бирелә. Ошонда матур итеп йәшәргә. Шуға әйткем килә. Йәш таныйҙар. Мин аны күрәм танығандарын. Танып, күҙҙән йәшергән кешеләр өсөн миңә әҙерәк уңайһыҙ. Яҡшыраҡ буласаҡ, әгәр ҙә ул оялһа ла, һаумыһы тип, оялып ҡына һаумыһы тип әйтеп китеүе. Был минең өсөн просто шикарный буласаҡ. Бына ҡатынығыҙ менән нисек таныштығыҙ? Нисек ул һеҙҙең йөрәгегеҙҙе яулап алды? Был һорауҙы бирмәһәгеҙ аптырармын, тиәм. Ниндәй генә райондарға йөрөһәм дә, гастролдәр менән барып үҙебеҙҙең Бөрйән районынан кәләш алып ҡуйҙым. Мин ысынында ҡасандыр ул ҡыҙыҡайҙы күргән булғанмын. Ул ваҡытта аңлауым ул бик бәләкәй булған. Тип ҡайҙалыр хәтеремә һалып ҡуйғанмын. Шунан икенсе юлы мин аны күргәндә Фәнзил Әделбаев дигән егет шәп кенә клип төшөрә, мин усам ерына клип төшкән егет. Бөрйән районында как раз Валиевтар ғаиләһенә клип төшөрөп йөрөй ине. Һәм уларның съемкалары бөткәс, мин уны килеп алырға тейешем. Аңлауығыса, минең кәләшемдең ғаиләһендә бөтәһе дә йырсылар: Азалия Валиева, Гүзәлия Валиева, Азамат Валиев һәм был иң төпсектәре Физалия. Шунда килгән ваҡытта Фәнзилде эҙләп инеп барғанда уларҙың өйөнә минең кәләшем Физалия килеп сыҡты ла, кинола һымаҡ, ул миңә ҡара, ошай. Бер-беҙгә ҡарашҡанбыҙ ҙа, бер
Bilmeyim, o vaqtda mening üçün tigi ярты тұрмыш шумақ вақыт өткен әмек болды. Ғашық болдым да қойдым. Шу көздерінен баттым. Һәм ойлап қойдым. Ондай матурлық бола екен дүниеға. Кемді яки немені юғалтырға қорқағыз? Юғалтырға ойланып кетем. Атай сенді. Юғалтырға қорқам. Yıldan yılına kırak. Ninde yer bulmaha, MC baş bulmasını. Meni MC baş iterek tanıtkan birinci yer ol elbette kaldırma. Şoğa qaramaktan bigirek de popüler bulup gitken ol vaqtda da meni isimde işlegen yer ol Ağla Oydarım. Ağla Oydarım yerin yıllar aqıp әлі. Hadir. Ey. Мен қошылағы дейді. Мүмкін болған. Кеттік бірге. Ağla Oydarım ağla, nider bulur tağla, dünya yanlış yol Allah, yardım et bizge Allah. Ağla Oydarım ağla, nider bulur tağla, dünya yanlış yol Allah, gafu et bizi Allah'ım. Buldu mu? Yaman Һәм матур. Аллаһ мафкирлаһыгыз. Кем хумак? Вакыт Коран укыганда максым. Сын что ли? Нет, бересеге ответили. Ничего себе. Прикольно. Мен мулла. Сонда не 6-7 yaşımda мен біздің ауылдағы монастырьтың манарахында, мәстің манарахында адан қысқырып тұрғайым. Ағилаша біздің қая тұрашы береке. Шол қаянан яңғырап кері эффектмен іштер тұрғайым. Сынлап та мұңлы шылай һәм ниндейдер акцент бар ңа хәрефенә. Әхет қасан хоңғы тапқыр мәсітке бардығы? Тек. Бик одаққа бармамызды мәсітке. Шуға әйт алмай отырым әлі қауышап кеттім да, хатта. Қасандыр ол қызықайды көрген болғанмын. Кинолаға мақ, ол меға қара ошай. Бір-бірге қарашқан болда, ярты тұрмыш шумақ вақыт өткен әмек болды. Ғашық болдым да қойдым. Шу көздерінен баттым. Һәм ойлап қойдым. Ондай матурлық бола екен дүниеға. Йондоз серіменен ауырынығыз ма? Бұғандыр ол, барыбір. Мен Йондоз серіменен ауырыным 10 класста оқып бергенде, Мәскеде Бөтә Рәсәй конференцияны қатнашқайым. Һәм әрбір халық вәкилі өзінің халқының, өзінің төбәгінің фольклор емештерін, өзінің ижадын халқының еткерге тейшін, күрәтіге тейшін. Шында мен байықты бейінім, құрайда ойнаным, гитарла башқұртса миләштерді ерланым, құмылда ойнап, шайтып өзінің халқының ижадын күрәтіп, мен анда Бөтә Рәсәй ойынса грант берілғайным. Шул вақытта мен бәлки әдіркен йонды тұтқаным деп ойлаймын. Гастрольдер вақытында бірі қызық, насар, хәлдер болғаны бар ма? Қызық, насар. Қалайын контрастный хорадыр. Ең қорқынысы, мен пистолеттен атқандарын ханамағанда, неде, әбелер айын Ташбат ауылында мен травматик пистолеттен атқандары болды. Сәқтәрі мен, мәсәлен, ерлап тұрам, мен қапыл хағылақ сақты оштырамды кәріш. Yoşaktım, bu istemeyim. Ama hoşçakalın çıkıyor. Artaman yırlap duram da yarım devam etem. Yırlap duram. Ulayım, niye havada bana koyulmadı? Bilmem ne yırlap duram. Aslında qaraham kuğargan bitinde qap qara olup durayın уже. Baqtihan adaq bilişim boyunca iki yigit. Bir hemen baqisleşkender. MC başqa atalahım, atalmayım, atalmayım. Şunday xil buldu. Qiziqlı emek ekan. Mening üçün qiziqlı. 70 yaşlık İniler hin konsertine kelip bulturhalar. Kerekli olan elekmegen mak kelgen hedi ama şey etip atşam.
Мәсле районда. Юк, мен беләм. Мотлак рәвештә һинең рэпыңны тыңларга килдем ти. 70 яшьгә генә әйтә. Вот мине шоколад булды мәсәлән. Күп йырсылар Татарстанга китәләр. Әнә һез дә китмәгез. Бик кызык һорау. Миңа тәүге тапкыр тәкъдим булды 2007 елда. Күңелемдә башкортча йөртелде икән. Ул башкортча яңгырарга тиеш. Шуңа безнең телдә бик охшаган. Әгәр кабул итһәләр, улар мине болай да башкорт теленә кабул итсәләр. Шуңа мин татарча йөрламыйм. Һуңгы тапкыр укыган китабыгыз ниндәй? Instagram турында продвижение Instagram дигән бер китап бар иде. Шуны алдым да бер 17 бит укыдым да. Instagramга инеп киттем, оныттым. Олай булгас яраткан китабыгыз ниндәй? Яшәгән ти батырлар. Ул баста безнең тулы үткән, ул кулдан кулга йөргән. Без костым мен бер туган Айгиз мен талашып укый торган ул китапка. Укыган, бөтә алган мәгълүматты күз алдыма килтереп, күз алдыма бактырып, шуны визуализация мәтеп шулай кабул итә торган. Һәм мин хыялым бар шул китапты һәр нәшрият йортынан беренче барып алырга һәм улыма укыгым килә шул китапты. Гафу итегез, күзләрегез нинди төстә ул? Яшел. Яшел. Но ул алышына минең. Яшел хор яшел. Шулай. Мин осам клибында суицид темаһы күтәрелә. Нишен һездә бана тап ошы тема борсый? Елатырлы хорау бирелә уйнап. Просто уйланып куйдым да, ул вакытта максаттан бик икән искә төштеләр. Ару гына, байтак кына дусларым китте шулай итеп. Асылынып. Якын күргән кешеләр бер тулкында, бер үк фикердә менән яшәгән кешеләр дә булды уларның арасында. Әлбәттә, мин ул кешеләр тәнкыйтьләй алмыйм. Мин хокукым юк ондай. Но бүгенге көндә әлеге вакытта бәлки бер тыңлап утырган, ишеткән кешеләр арасында булса, төшенкелеккә бирелеп, күңелләре төшенкелеккә бирелеп, нимәгәдер көсем итмәй, авыр, тормышты кыен дип табусы кешеләр булса, әйткем килә. Был зур хынау әлеге вакытта һезнең бул һезнең киләсәктә буласак зур бүләк алдынан һезнең хынылыш вакытлы түгел. Һәрбер хынау үткән һайын безгә Аллаһ Тәгалә зуррак бүләктәр, зуррак уңыштар бүләк итә. Шуңа бирешергә ярамый бер вакытла. Шулай. Ата-әсәй баланың тормышына кытылырга тиешме? Мин ата-әсәйем, минең тормышыма. Әлбәттә тиештер инде. Менә әле мин күп нәмәне аңларым, үзем атай булгас, яңарак кына. Күп нәмәгә төшендем, нимәгә шул вакытта әсәем шат иткән, мен атаем шат иткән. Мин, кирәкме, итте, шо, там тегеләй булай, шат дип әйтә торган. Менә атай булгас, мин бөтен икенче ракурстан кешегә карайм. Һәм күп атай мәсәленең хүдәрен төшенәм әлеге вакытта, олларның хүдәрен төшенәм. Улар куаналар мен шулай иткәнгә. Үзгәрешем күренәме икән белмәйм. Яки атай булуыма куаналар белмәйм. Мин аңлайм истән генә. Атайым мәсәем дөрес әйткән Хасандыр. Ашулай. Мин улыма тоже шат дип әйтерем дип. Сәхнәгә эсеп, тартып сыкканыгыз булдымы? Булды. Ни өсөн? Куркуданмы, әллә башка сәбәбе булдымы? Шикләнүдән, куркудан, халык алдында югалып калудан куркудан, кыюрак булыр өчен кулланганым булды. Яшьсакта. Но мин уның өчен бик нык үкендем. Һезнең йырларда хәзер кешеләр тыңлайлар яратып, бына 20 ел узгас, нисек һез акса эшләсәк хәзер? Һез гел тыңласак түгел. Миңа Хасандыр Юлдаш радиондамы, әллә сәлам тапшыруындамы байыстыла хорау биргәннәр. Менә әле һез рэп йырлаһыгыз, мына 10 елдан үзегезне кем итеп күрәһегез? Шулай кырып башкарырсызмы, юкмы? Әйтәм.
Әйе, шай. Ну, смысле, утуды үткәс, һеҙ нисегенде рып ярлап өйрәсәк, что ли, һеҙ бит анда кәләшегеҙ буласаҡ, балларығыҙ буласаҡ, рып ярлап өйрәмәҫһегеҙҙер, ул серьезныраҡ булырһығыҙ ул, тиһән ваҡ шундай һорау биргәйнеләр, шулайыраҡ итеп. Әле миңә 35 йәш. Мин үҙемнең шөғөлөмән, үҙемнең хоббимән, үҙемә икмәккә аҡса эшләйем тип әйтәйем, шулай тип әйтәйем, йәшәргә. Нимә булыуы бар 20 йылдан мине ырып башҡарырға тыйырлыҡ. Телемде юғалтһам, бәлки берәй ҡыҙғаныс рәүештәрҙә мин телемде ҡырҡһам, нимәштәһәм, ырып уҡый алмаһам, шунда эйе шулай. Мин икенсе ысулдар уйлаясаҡмын, нисек аҡса эшләргә. Әлеге ваҡытта минең яратҡан шөғөлөм халҡыма башҡорт телендә оҡшарлы, ҡабул ителерлек йырҙар ижад итеү. Миңә ниндәйҙер аҡса килтерә икән йәшәргә. Тимәк, мин шул шөғөл менән булышасаҡмын. Һуңғы көнөгөҙҙө нисек үткәрер инегеҙ? Һуңғы көнөмдө? Был донъянан китер алдан. Әллә. Балама ҡарап, наверное. Баламның күҙҙәренә ҡарап. Әле улымдың, мәҫәлән, күҙенә ҡарайым. Улар шул тиклем тәре, улар шул тиклем анда шул тиклем яңы тормош янып тора. Мин ышанам, что мин быға тиклем тормошқа ашмаған хыялдарымды ул тормошқа ашырасақ деп. Вот, шол. Блин. Афарин. Ару ғына, байтақ қына достарым китте шулай тип. Асылны. Яқын көрген кешеләр бер тулқында, бер үк фекерҙәр менән йәшәгән кешеләр дә булды уларның араһында. Әлбиттә, мин ул кешеләрҙе тәнҡитләй алмайым. Мин хоҡуғым юҡ ундай. Һәр бер һынауҙы үткән һайын беҙгә Аллаһ Тәғәлә ҙурыраҡ уңыштар бүләк итә. Заһит ағай, һеҙҙең өсөн иң ҡәҙерле бүләк нимә ул? Бөгөн көндә иң ҡәҙерле бына бүләк тип һанағанда улым. Минең улым. Исемен һаман да йәшерәм. Әйтмәйем бәкә. Белмәйем, әйткем килмәй нишәптер. Кешенә теге был минең үземнең бәхетем һәм уның менән пока кеше менән бүлешкем килмәй дигән кеүек шундайрак. Ну, киләсәктә барыбер был кәртәне, был рамканы алып ташларга кирәк буласак, мин аны аңлайым, беләм. Ну, әлегә был бәхетем безнең үзебезнекенә булып торһын дип уйлагым килә. Әй. Заһит ағай, һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Бәхет нинди төҫтә? Минең өсөн йәшел. Бәхет йәшел төҫтә минең өсөн. Мин яратҡан төҫөм йәшел һәм бөтә яҡшылыҡты, бөтә ыңғай киләсәктәге ниләр күренештәрҙе нишәптер йәшел төҫ менән бәйләйем. Просто яратҡан төҫөм йәшел. Бәхет тә йәшел дип уйлайым. Шулай. Заһит ағай, тапшыруға килгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Аҙағына ла килеп етте, күрүсә. Һәм портреттарҙы ҡарап үтеп, үҙегеҙгә берәүҙе һайлап үтегеҙ. Был һеҙҙең шулай ни да? Әй. Әйҙәгеҙ. Эмси баш, мин уны ныҡ итеп яратам һәм бик ҡыуанам ул бөгөн килгәне өсөн. Шул тиклем нисектер тулҡынландым иң башта. Һуңынан уның ғаиләһе тураһында белеп алғас, уның бала сағы тураһында белеп алғас, ул нисектер беҙгә яҡыныраҡ булды. Һәм ул шул тиклем һәйбәт, күңелле, белемле кеше. Минең һәләтем юҡ, ләкин һүрәт төшөргә тырыштым. Йәшел күҙҙәрен төшөрөргә һәм йылмайған ирендәрен. Һин күҙең төҫөн шуға һоранмай. Заһит ағайҙың ижады менән мин бик танышмын. Уның
Мен осам тиген ері менің ең яратқан ерлерінің бірі. Шаға көрі Захит ағай бүгінгі тапшырда болған екенін біліп, мен бекіні қуандым. Захит ағай бек алсақ кіші, мен оныңмен танышуыма бек шатмын. Оға алдағы тұрмышында, ижат жолында оңыштар ғына тілейм. Менің ерларын бәлеке сақтан тыңлап өстім. Һәм оның өзін көруінен бек шатмын, һәм рахмат оның келуіне. Захит ағайдың ижадын мен олай оқ нықлап күзетіп бармайным, оның биографияны менен таныштуу келейдім. Һәм бүгінгі осырашуыза оның менен һөйләшеп ултырып, шундай мөмкинлек булган өчен мен бик рәхмәтлемен, әлбәттә, нык куандым. Бұл мен 30 елдан. Мен үземнең портретында оның мөхәббәт төсен төшерергән иттем. Оның мөхәббәт төсе яшел төс. Һәрбір кеше үзенсә күрә. Һәрбір кеше. Иң якыны миңа килтергәне менә ошо инде. Бер 5 елдан ошайрак булам, примерно. Алла бирә. Молодец, афарин. Ничек костюм кийдермәм? Галстукмы? Булды? Бүгінгі тапшыруда Захит ағай шул тиклем һорауҙарға күңелле итеп яуап бирҙе. Шуға телем позитив рәүештә үтте был бүгінгі тапшырыу. Тур рәхмәт бүгін саҡырғанығыҙға. Һеҙҙең һорауҙар миңә бик ныҡ оҡшаны. Күңелгә үтеп инде тетрәндерҙе, бала саҡ иҫкә төшөрҙө. Бик йылы әңгәмә килеп сыҡты. Һеҙгә лә рәхмәт. Тур рәхмәт. Пока, достар. Һау булығыҙ. Бына шулай юҡ иттек, хәҙер араларҙы кемдәр генә нисек төҙәтер яраларҙы. Күпме инде алыштырам урам ҡалаларҙы, тик һаман ағартмай күңелгә ҡараларҙы. Яман һүҙҙәр һиңә ҡамбат яңғырамаҫ, бәлки берәү йылыларын әйтеүҙән арымаҫ. Ә мин алыҫта кире ҡайтыу ярамаҫ. Ҡайтыу менән һинең күҙҙәр элеккесә ҡарамаҫ. Хәтер тигән нәмәне нисек кенә юйырға, ағыныуҙан һине нисек кенә туйырға, оноторға. Мин бик һирәк кешегә асылам. Асылғаным өсөн оялам. Шунысын аялам. Күңелдә асыу, ул үҙеңдең, как будто әйтәйек, үҙеңдең тылға кешеләрҙе индереү микән, шундайыраҡ. Миңә уның бик фразаһы оҡшаны. Көн ул аккорд, ә берәй ваҡиға ул нота тигән. Мин шуға уны тиҙ генә яҙып алырға тырыштым һәм һүрәт үҙем төшөрә белмәйем, ләкин шул фразаны иҫемдә мәңге ҡалдырасаҡмын. Ни булһа ла, заман менән ошо әлеге үҫмерҙәр кеүек ихлас атлар кәрәк бергәләшеп. Хыялдар көслө булһа юҡтыр кәртәләр. Хыялдарым тик яныңа илтәләр.